Domi, mabali namin. Naimbag, tadaka, kagawad matmat. Kunaklan no sa nakamakaudong ita. Ta pumanawak dito barangay hall. Amo yumat kanya ko, German. Oray saan ko a duty, umayak lat ta diti opisina ang oray jak duty. Good. Good morning, Chairman. Kagawad Matmat. Ah, Nay, naimbag tada ka, Doming. good morning nga talaga. Makamu kayo diti opisina ta napatag ti gagara kija ili. Chairman. Adain ka mang da kanya ka problema itay bigbigat. Iso umay ko ibaga. Anya dayta. Ag problema ni inabak ka iji anak na nga da iji abroad. Kakaasi ka no, akab kabilan ti amo na. Anya? Sapay, adugayam ti saan pa'y nga mo ni inabak ka ang mapaspasamak dito'y barangay. Ne. Nay, apay, pagkunami ti kasta, Doming. Tiyam mo na, katsak pa'y laang ti kapitan. Ha. Iso nga, ijay balay ti tinurong na. Imbagak nga umay dito'y. Mabali na madamdamalaang at danday jay. Ibagayo ngagsublin tulangan numalam tanay. Kamakamag ti meeting dagiti opisyal ti ili itabigat. Awa na, Chairman. Sige mapanakaon. Makamu kayo pa lang diti opisina, kagawad matmat. Kunaklano di ka makasangpet ita apangal daw. Dagawid da kadagos taado tinaske na sangwen diti barangay. Nagururay pa ikid dahin ni bakit bakka yung opisina ti barangay. Ay, wen, inbaon ko ija barangay hula, tay maikit din dito'y balay. Dakkel ti problema na. Ay, makipagproblema pa ikid da taon. Kasanugayam day jay. Ni Duming ti pinusga ka mangkita no kasano matulungan ni Bakka. Sa bagay, amo ni Duming ter aramiden na ditan, ta nagab-abroad mo. Wen, amo na ti turturungan na yung Manila nasken. Day tamot tirigat na ti agabroad. Nang runa no babae. Ano dakas ni matumpungan da nga amo, ay sos, dakkel aparikot. Anya da ito'y nakapus dito'y Facebook. May sa apinay a domestic helper iji kwait. Agdaw-dawat iti tulong. Nay, daytay anak ni inabak ka dayto ya. Yawag ko kung tatang. No kasana o, mapan kami jay ili, tayo man mikin apo mayor. Nasken na matulungan daytoy. Kaasimat. Ay, nakaangsak pa'y tinalokay. Ay, Nay, da kayo kadila ang tatang. Uray sakmat. Lift upload gaya man da jay nakita ka nakapus iti FB. wen, kat nasaya ata nagtingnay adagos ti presidente. Naispalan, di anak ni Bakka. Nabangaran mo tayo natalgada na makasangpot ti anak na. Ay, manyangay, agawid ta na. Nalabusan nga alas 5. Madata pa lang dito barangay hall. Anya, ag-overtime ta dito. Ay, wala ya. Ay, agawid tayo nga minon
Aginggay ta. Tamaturog akon. Tiyak pala maiwak si Jay maipapan iti anak ni Inabakka. Talaga ngamin nga ado dagiti balasubas nga amo. Saan lang nga iti sabali a pagilyan? Uray pa'y dito'y Pilipinas. Ado, dagiti mairuruman gapo ta babaunan dalaag. Saan aday tati pagpuyatak? Pilit at kit di ti maturog. Intun bigatan ti panangituloy ko iti sursuratag. Maipapan iti domestic helper di sursuratag. Ado ti jak amo adakamatan iti panangsurat ko iti dayjay. Iso nga awagak to ti kasinsin ni Rosa nga ex-abroad. Agdamagak to ken kuana. Maturog akit din. Ay, tinalpas. Oh, anya tinalpas, chairman. Awanen, adun di mapaspasamak, apakapukawan ti panagtalag tayo a Pilipino, kadagiti pagarupen tayo anaratak nga tattao. May papaniti anya dayta, chairman. Ti ka di manan issue may papaniti 20 pesos per kilo a presyo ti pagas at agi uray ti kaadwan nga umili. Saan? Nay, anya nga ron? Ti panagbaliw ti kaadwan a supporters, dagiti nakalaban idi ti agdama a presidente ti kahit kwasawen. Nay, wan ngagpaiswan niya. Kaano laeng nagadun ti nagbaliwan dagiti may padpadamag. Agpaisaw ta ko na kasi ti kala at asaanen anasaya at may padpadamag may papaniti Vice Presidente. Ngamididamo ket awan pulos makita giwang iti nagbaitan ti nairot apa nagkadwa ti timda iti Presidente. Kung ngagpaiso. Oh, makatikaw paikit din. Agsasalupang dagiti damdamag. Ado nga minin ket ti fake news. Wen, ket dagiti agsasalupang a vloggers ti agar-aramid amang pakpakaro kadagiti sitwasyon. Wen taadumot dagiti maallilaw amamati kadagiti fake news. Ket no nagwarasen data fake news, sabalin tuman na probleman. Ngiyala, ket nagpaison ti biyag. San ama ibus ti problema? Dagiti problema ti mang pagina diti asinso ti pagilian. Nagsayat ket kuman no amin nga agturay ket makapagtutunaws nga agpapada a pagimbagan ti sapasap ti torong ti panunot da. Awan lagi diti problema no kasta kagawad matmat. Ngem anyan. Kaslalasti ko mga min ti panunot ti tao. Ay wen, kaslalastik wa talaga. Gaputawan perfecto at tao. Kasmet lakada tayo adi ti nagbugsutan. At dadagi tayo oposisyon amang daddadaal iti ornos ken kapya. Makapasoron dagiti dadduma a kabaranggayan. Adu tagi innapal, ket inton kwan apa dita apa ijay. Nga umanay tuman la pagproblimaan tayo meten nga opisyal ti barangay. Agpay so dayta chairman. Ngem relax.
Saan na dagita ti pakariribukan tayo? Nay, si kamat ti madanon ko dito, ikagawad matmat. Awan ka di pa'y ni chairman. Aday tayo ngam, aday mawag kan ko na. Ninsamot hepe. Aya, Sikanti makamu dito, kunana may urayam ni Duming, kunana pa'y. Amo nang umay ka dito yung barangay hall. amo nalatta siguro nga umayak ta imbilin na kanyak. Ano awan aramidak ijay balay ket umayak latta ditoy. Kastaya, sa bagay, ex-barangay chairman ka, kan chief tanod ka mat. Uwan, kan nasken lattamet umay ko ditoy barangay office. Kat tangayadakan, kan saan matasyak ti officer of the day, mabalin ko ti pumanaw dito barangay hall. Ay, pumanaw ka matlaang kagawad. Ayun urayam ni kagawad Buddha, ta iso ti officer of the day. Barang saan aking maro jay arthritis na. Kat makaumay mat lang ag duty. Ay, sige Iso pasensya kan, Chief Tanod Duming At dangamin kat nas ka na paparak. Manawan ka bay. Naglukon. Pinanawan na kaon. Ay nanana Sufeng, tulungan na ko ma. Awanan pagkamangak no saan ada kayaw. Apay, Inday, anyat napasamakin ka. Aguray ka man, di mo't katulong na ka ni Mrs. Vargas. Una nang pimanaw ako ni Jay. Ni, apay ngaya pimanaw ka. Inutan na ka, nakabasol ka ka day. Nay, awan basol ko na Sufeng. Iso dati ada basol na. Apay, anyat inaramid na kan ka. Ikat mapan ka di barangay hall, ta iriklamom di amom. Ada ijay ni gustay. Nana, No kinaabil na ka, agpa-medical ka. Ay, saan na mabalinti kasta Uri katulong ka lang, nga damot kalintigam. sandang akinabil ngam. Kasla nalablabos pa ngam kinabila na Sufeng. Apay, anyang rodeta ngay narabid na kan ka. Sipod ngamin nagbali nakakatulong da kayo. Naming san pala sinilduan dak. Anya, ni apay kasanaw. Kasanot kabayag mo na aya, katulong da. Dandani makatawo na na Sufeng. Anya! Nasaya at si Mang Tutkan. Apay aya. Mailiw ka. Na, anya mailiw ta sa asawa? Kanya nga raw. At dahil may nangikamang ti problema na, kita ang basit. Nasino di agday yung dita kusina? Ni Inday, asigo da katulong ni Mrs. Vargas. Nay, apay nga da dito di katulong na. Asya, nakarudkan kwa na, isong inala ko nakatulong ta. Nangalakay di katulong ta. Saan mo ta may bilang kindi katulong, Kadwa iti balay ko namon. Katusto. Kanayo nakput arumwar ng runano adasi kaswak di punerarya. Iso nasaya at mo't no damabat-bati dito'y balay. Nang Ngam. Di ka matanagan. Saan ta pag problema ati may sweldo kan kwa na. Ta saan kanon apaswelduan. Basta mga ankan na da pagturugan na. Orikat ko na namat. Libre na ang tikanan na. Kan ada pagturugan na umdasan kan kwa na. San mo aswelduan? Ay kat kahasi mo. Uray kas jeti imbagana. Ay kat swelduan tamot laeng. Una. Ay. Ngam katulong ni Mrs. Vargas ko na. Apay nga imay dito. Nagtalaw nga ro di jay balay ni Mrs. Vargas. Nagtalaw ijay balay ti amo na. Ay sus. Delikado na ito bakit? Ang mga nagtakaw mo. Saan mo't nga ta?
Pimanaw ka no, tamakatawunan ija ngam nam na minsan pailaan nagsweldo. Anya. Ay, saan na mabalinti kastan ah? Ay, kasta nga ro, chairman. Ay, no. Naglukon. Sige, i-blatter ta ti parikot mo tapaayabak ni Mrs. Vargas. Saan na mabalinti kasta? Ay, kalpasan na, naglaing pa nga gibaon, chairman. Ay, kaya rigak ti trumpo, wino kampusaw. Anya. Ay, hinguminan anusak, taon sa bali apapanak, chairman. Sige, sige. Ibagak day ta kiniduming tay blatter na. Saan na mabalinti kasta nga aramid dagita nga damabalin na. Numangala day ti katulong da. Siguradwan da amaswildwan da. Ay, agyaman na. Up! Ah, ay, Pera po kara. Pera ara ko pinday. ay. Relax ka lang. Relax. Inday! Mabisida kon! Ayan mon! Agluto ka ni Timakan! Awan tao dito ipagtuturugan na. Kan awan dagiti nakasalapay akawis na. Nukasta. Pinatuloy na ti pimanaw. Ti ampang day tiyayan. Nasayaan mo no disnudo a pimanaw. Nailibre na isweldo na. Si kakanaw ti mangipan iti sumon ni Mrs. Vargas ta awan dagiti tanod kagawad matmat. Anya? Isot ko na ni chairman. Sige man langay, barang no pagkapyan na. Anya. Anya nga min ayat ti kaso da diya bakit? Nagbak nang ada kaso na. Adda utang na iti sigod a katulong na. Anya? Nangalay ti katulong na sa inutangan na? Bali utang nan a. Tadi na sinulduan ti katulong na iti makatawan. Ano da ito surat, Domain? Invitation letter para kada kayo, Mrs. Nailanad dita ti makagapaw. Anya? Adda nga min reklamo kontra kada kayo may papanijay sigod a katulong yaw. Yampang nga inday. Nagturudan anang ireklamo kanyak. Amuyo mo't siguro no anya ti reklamo na kontra kada kayo, Mrs. Anya? Awaten yun. Kat pirmaan nyo da ito'y pamanagnag anaawat yo ti surat. Good morning, Chairman. Mrs. Vargas. Agtugaw kayo. Urahin tayo, Ninday. Nagturad laki din ti rusok na iya akatulong, Chairman. Indarom na kit din. Ilaban na lang, ti kalintigan na, Mrs. Anya kalintagan? Ay, idarom ko mat. I-counter charge ko ti panangibabain na kanya. Panag ko na katsanda kayo ngayon babain. No di da kayo tinangibabain iti bagiyo. Anya? Day tatagdadata kinapod no. Saan ka amaawatan, Chairman Gusting? Oray siguro sana nakadal. Mawatan na ti kahit ko asawan. Manginsultukan sa pay, Chairman. Oo, saan ko ngaramid di kasta. Ibagbagak lang di pod na. Saan ko nga ipalubos nga ibabain da kakastoy? Agalwad kanyap day nga inday. Saan nyo kuman nadagdagan ti panakaibabain nyo, Mrs. Vargas? Agpanunot kakit din iti nasayaan. Nagturad kamatan niya ampang.
Si Kaki din na may salang akatulong tinangidarum kanyak. Ay, pure asino mo ta, Mrs. Vargas. Makataon na diyo si Nilduan, ti katulong yaw. Okay. Sakbay ngagpenget kayo. Rogyan tayon. Kayat ko. Ni Inday, ti umuna ngagsaw. Agtiknot ka, sekretary, Wang. Wingkap. Si Kainday. Masapatam, dagitimbagam iti sangume. Adi nakaswinwelduan ni Mrs. Vargas. Ay, Chairman, ay sa patak. Good. Pudno anam na minsan kala nga sinwilduan na itilaso di makatawan. Ay, Chairman. Okay nga Rod. On the record. Kat si ka Mrs. Vargas. Pudno ka di anaminsan lang nga sinwilduan iti unos di makatawan. Ay, kuat. Bagam kumati pudno di barangay ka. Wan Chairman, ngamin kat mangibabain ka. Ay, batam din tayo, Mrs. Vargas! Ay, batam! Arak mo pong kamalagain! Awanan. Awanan. Nalpasti. Ay. Anya day jayan. Naputad ti tagtagainop ko. Saan nasolbar ti problema day di agap apang amo ken katulong? Ay. Maturog aksapay. Domi, mabalin namin. Nagsapanday ta. Asino nga ta ti umawag aya? Ay, ni Rosa. Hello, Rosa. Naimbag nga oras mo. Juan. Kaririing ko. Nakariingak ga po iti uni to cellphone ko. Okay. Kumusta ka ditan? Kaano gayam ka no ti talaga panagawid mo? Anya? Ay, saan ka pa'y matuloy nga agawid iti mabiit? Kasta aya? Kwa, saan mo ta nasakit tinakam ko? No di kat mailiwak nga rudmat. Siyempre, maikawak iti husto iti panagin na dayuta. Di kasanaw, inyawag mon kadatatang. Anya, siyak ti mangilawlawag kadakwada? Sige, siyak nga rudan ti makamaw. Nasaysaya at kumano si ka mismo ti mangibaga. Sige nga Rod. Awagang matlaida. Takailiw da ka matuna yan. Okay nga Rod. Bye. Ay. Kasano da ito yan? Saan pa'y makaawid ni Rosa? Agindag ka din, ijay Hawaii? Ay, nakar-ariwawan dagiti manok kas kadapato dadi takaruba.
Agap makaturturog ak pailaang. Ay, Pag kayo manok, imbis abumangon ako. Ah. Ay. Ay. Anyan day ta akaroba. Bigbigatan nan timang kurikor iti lapayag dagiti dipay na murmura yan. Ay. Aputak iti pungan dagiti lapayag ko. Kaya't kupay iti maturog. Sinapak ti may dito'y outpost ta check upok ko mano adan imyan dito'y a barangay Tanawd. Ang nasapsapa kayo amadanon ko, tatang. Wey, tay mawag dagiti nagresponde a pulis. Apagbit da lang Nagresponday. Adda ka di aberya na pasama kajak amaw, chairman. San ka na sininga? No pa'y mabalin na nakariing ka, gapot ariwawa, di karuba yo. Nagpenget da Olga ken Pilar akarobam. Abay di mo naputan. 5 pa'y nga tay-tay ka. Ay, awanan Naisublik tinaturog iti nagsikigak anagidda. Kat impandag ko tipungan iti may salapayag ko saak nagkumaut. Kalpasan ti panagsarita mi ken Rosa iti cellphone. Iso madlagayam Nanggag ko ti panagpukpuk kaw ni Manang Olga may papan kadagiti manok ti karuba da. Ang naturugak day jayan. Nagpenget da ka no, ket san ama anawa dagiti asawa da, aging nga imawagdan iti pulis. Ay, anyan. Ay, kababain pa'y. Sigo den nga daim impinan di tunggal may sa kadagijay nga agkaroba. Parikot dakit dia. Kat, anyang iti napasama kadakwadan. Naganawala ang dagiti pulis. Ngam nagkamuuldang agpadpada. Nagkordoroy tirupadan. Ket awan na abak. Awan na ngabak. Patas ti penget plus gabo. Hey. Chairman, inuna akong day jay apilat. Nay, sino ti bagbagam apilat Olga? Ni kadi Pilar akarobam. Ay, awan sa balin. Bagay na ti ibirngas ko apilat ta nagkutong. Natayag ngagpaysong. Nagkutong. Nay, aguyaw ka pa yan. Bagay na ti ibirngas ko ken ko na apilat. Ta agpayso amayat ti takder na ta natayag ngam. Mayapaw super kutong maut. Nay, ay, gusto ka dita. Ket medyo maabak ka kumano, binoksing tilaban niya, tapandek ka, ken medyo butsyog ka, ay buyungan ko na kuma. Kung nakidyano masikog ka, ngumsan samot san kamutan na alisan na nakigabaw. Ay, chairman, sana ka masikog. Buyuong ko daytoy. Ay, anyan. Awan sa trick na daytoy amabainan. Aguray ka. Kas kamot la Muslim ang nakaabungutin. Idinto ang nagdagaang tipanawan. Ay, di kan agindi di amaw, no apay ang nakaabungutak, chairman. Nakigabuak ang nasapsapa, gapo kadagijay bulos amano, kas kadapato dadayjay apilat. Ay, awan sa kitinamnama ang makapagkapya kayo na di karuba, Olga. Tigagarak, chairman, ti damagan niyo. Awan gayam.
Anya ti gagaram. Ti kadipay la may papan kada kayo ken pilat. Ay say pilar kunak kuma. Kunak manunalpas ti saritaan yawn. Idi kinasarita da kayo dagiti pulis. Din tumalpas ti saritaan aging ga iti agkurno kanyak dayjay apilat. Ah, ay. Madinsa day tangay bagbagam, Olga. May samot di dayjay amuleng asawa na. Kung naman lang kalalainganan ang nagmatidir. Di abugak dagiti pato kan manok da. Abi malasyo iti alad mi. Ala, urayam ti panangayab mi kada kayo. Taag sa sarita kayo. Diyak kayat nga daaga apa diti barangay. Ala, pasensya kan Mari Olga. Nakabulos ngamin dagiti manok ken pato maytan. Nadadaol mo ti kulungan da. Rason? Ano mo rayan tagtarakenak makitikas iti taraken mo? Anya? Di mo ibaga nga tutuladak. Apay, sikalang ayat ti amuna ti agtaraken. Ay, Sikalang ayat ti adda mabalin na pagpuunan nga agtaraken. Ha? ay, awan mo't mang parit ken kang agtaraken ket. No, anya ading mo ti kayat mo. Awan mo't mang iparit. Talagamat. Ala, rumor kan dito long mi. Ay, marurusok di tarupang. Ay, anyan nalabas kang agsasao Mari Olga. Ay, di nakman kumkumarian. Ta saan kan akayat aninang di kakaiso ng anak mi kinlaki ko? Anya? Ay, babawi ko unti pa nagkumari ta. Iso nga agsinubyan tan iti kandila. Tatang, ay Chairman. Apay nakarungiit ka dimtang diti barangay hall dumeng. Uray sa inyo nga ibaga nga agpaliiwak. Palpaliiwak dagiti agkaruba nga gubgubat. Da Olga ken Pilar. Wen, Chairman. Ket anya tinapaliiw mo. At dan sa sikreto iti nagbapaetanda. Anya ti sekreto da. Kwa, saan ko pa'y masigurado? Iswa, nagkakpay nga muna. Anya. Ay, di mula ko man imbagbaga kanyak dayta may papanit ti sekreto No awan pa'y madgayam kasiguraduan na. Ang 95% daytoy nga atap kon iti panagkunak, Chairman. Anya nga minti atap mo. At dan sa sikreto ang napalabas da Olga ken Tarake nga asawa ni Pilar. Anya. Tarakay. Wan, Tarake nga main ti birngas ti asawa ni Pilar. Ket dayta ti ituloy ko apaliiwan, Chairman. Tarakay. Sana pretty boy. Dayta, malag, pasyar kayo, da kayo buryas. Ay, agsubsub kayo. No mo yun ti agsubsub. Hey, nagdudumot yung titala Ala, mo, kumari sige. ka. Masarap pagditan nga ando. Ay, tibwisit dayta lalaki, kasla at papansin. Nay, naimbag man ta, malagi po matantag tarakan, kumari Olga. Salpag dayta. Kung naman la asino akatarakyan. Ay, masuro na. Uray agan ano asaw-asaw dita. San pa sungsumbat. Sige, da kayo aburyas. Agsubsub kayo. Ala. Kita manyat mo na dayta agin tataraki. Da kayo matamanok. Kas kada pato. Okay lang nga agtayab kayo abumangir dita. Bangir. Abakod ti karuba. Ala, sige. Nititi salbagan. Awang matganditan ti buisit nga aging tataraki. Sige, da kayo aburyas. Subsubon nyo na ita sirok ti alad. Kat umalatiw kayo, hindi ta bangir alakon. Ala, ado ti masabsubyo dita, kamuti dita. Ala, sige. Ay, Jayon. Saan na kaya nagaya man ti motor na? Ay,
Na! Ay, na! Rinakapunti ang pang abakat na anak ang kasi itilikodan na. Ay, ay, di ko na agi mo na. I never! Nene, nagadumot gaya man ti taraken da pilarken andoy amanugang ka. At apa yan buriya sa taraken da? Nagbayag mo't nga minen day di naudi ayo umay ko dito'y nagbuksutan. Ay, Anday! Pilar! Anak ko! Adak! Awan sa amat tao. Ay, napanandang atak. Nay, sino ka bakit dito? Nagbastos kat day ta babae. Imot gayam kumari ni Pilar. Ay! Sino ka bakit dito? Ang mga tagalo ko tarakan si akin balay dita dagiti makikita. Manong po na kita. Patong! Kan buriyas po na kita ang sub-sub-sub dita takdang mau. Nay, inak nga ta mailasin. Hoy! Umang kakalisi ka bakit? Awan tayo ang pangasawa niyan doy dita. Taka kinagkupan na niyan doy anak mo daw kapi makanaw. Hoy, Olga! Di na ka din mailasin. Bakit no siya tiina ni Pilar ako madraim? Ay saus! Saan ko na kumari dyan ang panganak mo? At sinubyan kami ni Tikandila. Nagdakas kakit gaya mon, Olga. Yun no kasta, tarakan mo dagitoy. Ay. Sub-subon dagiti buryas dagiti kamote amula ni Pilar. Pal-pal-palan, ti bakit dagiti tarakan? Hoy! Di mo palampalan dagiti baboy kas kada manok ko. Idarom ka! Ay, awanan kay tibaen, Olga. Nagpuskolan ti rupam nga agidarom kat agdadata asikati dakas ti aramid na. Nita! Hoy! Isardang mo ti agpalapan! Dahita ti mag-aanap mo. Malan, ingka agdaruman. Awanan kay tibaen, Olga. Aray ko! Ay! Nagkamulaksan! Ano? Ay! Agsagana ka si kabakat! Idarum ka! Nay, adda ka manan, manang Olga. Juan, ay ang itsura gusto time? Ha? Ay, awan, ta adda meeting day di munisipyo. Nay, ano day ta kamul di tangat puntimuging mo? Kaslamat pang pangis nga agtubtubo asara day tan. Ay, Houston! Ah, Di ka nagsaupay, Doming! Ay, talaga may darum ko day siya bakot tumay! bakit tumay? Eh, Nay, addamat bit-bit mo ang nakasako. Wan! Idarum ko ni bakot tumay! Kaputan na tayo dagito insak ang manok ko. Pinalpalapal na! Anya? Ay, nano saan la na dagsa na bagkatag dagit pinilay na aburyas ko. Insako kumapay Na- Kat inyog ko pa'y kuma dito barangay hall. Nala, tangay awan ni chairman. Agsublikan tulaangan. Sige, agsubliak to nga bayadam dagito'y natay aman ko. Anya? Ibati ko. Bayadam mo, tapumanawa ko. Ay, awanan bain. Puskuro pa mo dayjay nga Olga. Nene, si kamot tiya makapungpungtot supeng.
makapalok sa panunutan. Ammo ko, tipod na napasamak, tanaga po, ak idi balay da pilar. Nakasaok di inana, ak sang putla, idi kalman. Aya. Ay, naglablabasan ni Olga. Hay, talaga, ikanyo man kiniti pag nakbad. Nga po, ang high bladak. Ah. Ay, syakla ko matimasik nan. So, mismo ti palapalak. Na. Ay, Ay, susapo. oh. Ay na, amang ano may stroke ka pa, gapit iti ginagsara, iti pangpangis sa abukon. Ay talaga, umasukin na kiti lapayag ka. Yay. Ala, agtugaw kayon, tarugyan tayon, tiyag tutungtong. Well, Tanay, masikura na kung dito'y pangpangi sa kamul ka. Ay, kandak iti pagpadoktor ka, si kabakat. Na, mga nukayat mo aparisa. Sige, parisa mitan tawa, bulsakan ka. Ops, sabardin kaya. Dito nga minabakat. Nita, ay, hay, handay. Agsao kamot ngamin abarok. Isawam ni Pilar, tatalaga adi makaumay. Ala, tangay rinugyan yon. Adi na oras itungtungan, agsaokan andoy. Kasto yung amin dayta, Chairman. Basol dagiti nagtutuladan ataraken dayto yung agubat, iti... Ang pangkit diyan bakit mo? Agaw na kalangmal. Wisit ka kitdi. Ah. Ang mga no... Anya ko ay, bagam nga niya day tanday, saloy. Nay, saloy kunam kitikan niya akon. Apay, anya tikat mo asawan, Olga. Awan? Alakit, no anya ti kunam, aggabutan na, kumare. Nangagmol ka. Ha, Anya ti makunam. Gabo! Aggabaw. Ay, anya tayo jayan. Tagtagainop kumat gayam dayjay. Ay, kunakla no nakariing akon. Italagayam nga agriingak. Ay, tagtagainop lang agpaiso. Doming, mabalin namin. Agkapi tayo, tatang. Day taman. Ay, day taman. Istit side sapay lati kapay. Daytay man nabatbati iti insangpet ko idi nagapuak iti Hawaii. Hey, nabayagan day di na udi a panagsangot a nagkapi diti balayo Domeng. Wala ya. Sa bagay, kanayon mo't ngamin nga dapa ka kumikumanen. Sa may siya, awan mo't ngamin ni Rosa. Tano ka ano sumangpat, di tay samot may bagan. Kay kahit nan samot ngamin ti agnad ijayan. Ang malabay antay latan No kaskasano, datayon ton ti mapan umiliw kadakwada iji Hawaii. Nalakaladayta no kayat yo, tatang. At damot mabalin nyo agastusan no bilang lang. Awan dayta ni ti panunod ko. Ado ti sana mapanawan di ti barangay. Dayta ita ti ayan ti adat na. Ado ti responsibilidad asan a mabalin a panawan. Ay, umadadupay kit din ti problema ti gobyerno. Nakad-adumat ti madamdamag asan a nasayaat. Wen nga raw, nakadado ti madokdoktalan nga anomalya. Ado nakalukwan ti mararamid. Wen nga raw, Ay, dahil unay taltalang gutangan dagiti vloggers. May papanitipi ka a video ni Presidente BBM di da sardingan. day talauna ya.
Sobra mati aramid ti tao ngagpaysaw. Kaya't dala padaksen ti presidente. No anyala ditan ti mapampanunot da. Napanan ni katugangak. Imbag tadi na imbaga asumarunuak iti barangay office. Chip barangay tano daklangan. Ang no daduma malipatan sa ni katugangak dayta. Ay, agbalbalinak akasla kagawad no daduma. Ay, napuyatan ak anagtanod iti rabi. Isuasubutak man payla ang jay panakapuyat ko. Ay, inton madamdaman ti panagsurat ko iti istorya. Imbag, tadakan, kagawad salop. Kada kayo amin na kagawad si kapaylat na isarong ita diti barangay office. Talaga mat nga umayat iti barangay hall. Kasta aya. Ay, adan sa akat na patag-apaaramid yaw. Adda bisita tayo inton Lunes, Manipod Munisipyo. Sa nga elgin tayo ida. VIP dagijay. Ay, asino da chairman? Manuda ka day. Da pumayor kan dagiti sanggunian. Mabalin na lima dawin no nasursurok pay. Kahit anya nga ti pangsanga ili tayo kadakwada. Dahi tangaro ti problema. Numabalin pumarti tayo. Ipakita tayo ti suporta tayo atap no sanda nga iliding ti barangay tayo nagbugsutan. Ay kat punsyon nga rod Dakkala sagana ti pangsanga ili tayo kadakwada. Sa nga ilyin tayo da mayor. Anya nga ti gagara da. Amo kabisitaan damutlangan dagiti nadadala pa sa ti kalsada ngagturong diti nagbugsutan. Tanay, ibagbagan dagiti kabarangayan baybayan da tayon. Pagaamo tayo mait nakabaybayagan day nargaya kalsada iti napan atawan. Ay panagtutudo manen. Nulabsen ti agsaw ay di pala natariman iti husto mo day jay. Gun nga rod, ang amiday dayaw dagiti tagan nagungaran ti mayor tayo. Tayo sukano ti kaunan anang kita iti nagidday akalsada da. Akin nagiddan ti nargaay mat akalsada tayo. Pudno day ta. Naksyonan adagos day jay. Ngamnay. Datayaw. Kat gidday pay lang aging gayta. Naudi tayon. Aksyon agad. Kung kuna idi dagiti nakakita ken mayor ay dyan nagungaran. Ang dito nagbugsutan. No action sa amin. Malala. Uray no sana naksyonan agad dito nagbugsutan. Ipakita tayo latta na saya at tayo nga umili. Sa nga ilyin tayo ida. Imbag man kagawad salaw. Saan asikati udi ita? Adda ka dito'y barangay hall? Naiunay kan. Kasla sa dutak launay mo ta nakagawad iti detang imbagam. Eh, saan ba't akas na tikayat ko asawa ni timbagag? Ay, iwan gayam. Adda ibaga. Anya dayta. Adda kapatada tayo akagawad adi dumdumngag no meeting. Amok, nabayag tayo nga kakadwa. Amok adi mo madlaw day jay. Nay.
Apay, asino ti ibagbagam? Sa payjay la agpaspasik si Ter Aramidan nan. Ah, ni kagawad Angie ti kunam? Huwan. Sa anak nga umapaal. Amangan no kasati kunam kagawad sa loob. Hapaw. Dandani saanan amakita jay mulagat na gapu ijay insilpo na kadagi jay kulmat na. Anya? Nay, jak man lamadmadlaw. Sus, sana pa naguyaw saanan anapinta sa kitaan day jay. No anya, kat kamin dayaya. Extension ti awag da ijay kasla dot-dot, wenno kasla kurimatmat, amay pigkat amay silpo iti kurimatmat. Kasi ti aramidan dagiti artista. Aya. Kita agtuman. Kas di gayam. Adong agpaiso ti makitkita ki Jeile. Adanda ni saan amakita ti mulagat dan. Gapu iti kaatidog ti kurimatmat da. Nasilpon gayam da ki Jay. Huwan mal. Kitaam to tapno mamati ka iti ibagbagak. Makunagpay kiti na saan samot nagkagawat tapno agserbi kadagiti kabaranggayan. No tikit di tapno agpatsitsay. Bamong. Balumot piman. No, ay adapay dumawe. Oh. Bakit? Ay na, imbagman. Sangilyin tayo gayam iti husto dagiti bagbagayo a bisita. Wen, rumbang laeng. Sa nga ilyin tayo mo dagi opisyal ti ili. Siaklatan ti makamaw iti magastos. Anya, kas kalabak nang Ang mga no ibagamot dagiti kapadam nga opisyal ti barangay apasikat ka. Basta sa nga ilyin tayo dagi jay a bisita. VIP dagi jay. Uray anyat kung kuna ti kakadwa ditan. Nagaduntumot la asa umanen no ibaga kapag bibingayan mi ti budget dita. Pagmimitingan min tumot laeng. So asyaklat Kat anyan to nga ron ti pang sanga iliyaw. Agpasapula kiti maparte a kaldeng. Nawan kaldeng, pagparbangunig to ni kagawad sa loob ang mapangumatang iti per kilo ija ilay. Ikakto iti 6,000 a pisos a pakikindana. Na, Yan ay nanton no kaskasano. mangbaon kamot laag, dayjay pay akagawad. At damot ni Dumig, apay adi iso ti baonam. Man ano ayano ni kagawad sa loob ti baunek. Kasla di mo amok. Kasla di mo amo ti kinaloko na ya tao. Kano napaklan nga oposisyon ka ng kadayjay. Strategy. Pasa ti panangam mo kiti kinatao ni kagawad sa loob. Ti panagtalag ko kingkwa na ita. Ay, saan ka maawatan? Bayan nakadilang. Makita man no nagbaliwan da jay winusan pay. Chairman, kayat kumanla amaamuan no, inikan nyo ni kagawad sa loob iti maigatang iti may sagana inton addada mayor? Wen. Inyawat ko kingkwa na tayo ni Maribaw. Kat imbaga kon, ano awan ti masarakan na itaala ko akaldeng, parbangunin nanton ti mapan makichinda inton sumaruno abigat. Apag isuntaw. Saan nyo na pagbirukan pa iti kaldeng? Saan na? Awan makita nga ginggat aldaw no bigat. Bapantulatan gumatang iti per kilo ija ili Nasaysaya at mutlano saan ani kagawad sa lupkumati nangital kanyo iti dayta. Amo tayo mo't amin, di kinaman ang gundaway ni Salaw. Awan problemak dita. Tinapatag at damay sagana para kadagijay sumangpet a bisita. Kasanon, nung sobra jay intedyo a kwarta, isublinan tong ata jay sobra na. Ay kat adan tulataking kwa na dayta na. Nasaya at lang no isubli na kada kayo jay sobra. Tay kunakon, amuyo mo't no asino ni kagawad sa law.
Konsensya na daytan. No pagganan siya anak pailaeng. Hindi yung kailalaan di kwartayo. Kwarta la day jay. Tinapatag ket ti panagraem ti tao. Sa bagay, ang natalag kayo launay, Charman. Sumipngitan nga mapaya nakatulbek to'y balay. Napanangatan ni Soping. Saan mo ta napanayipon ni Raria? Nawagak man. Ayan tayo number na naya. Aday ta. Rayak langan asumong bat. Ay, po ayah. Hello, Bustay. Apay ayan mau. Di kagda naglakay, agawid akaon. Ayan mo ayah. Adala na pananmikin kagawad maring. Kit no sumipngitan. Winbait, amubi Isungarot nga agawid kami. Di ka di madanagan lakay. Good job. Ay, anya ti good job ng ibagbagam? Ay, awan. O sige kitay, adda kami dito'y talaytayan. Bye. Nah, inidipnan. Sa dino nga ta tinapananda. Anya jay kunan. Apay nga dada iti talaytayan. San nga taarang tay? Tanurang tay. Ibaga kumaje hanging bridge si sitio ang sakwit ayanda. Talaytayan. Rangtay akawayan dayay. Wino. Napandang tay sitio kawayan. Ay, ket ti amok ngayon pailaang dagiti talaytayan akawayan. Yag turong kada kakatalin. Apay ay, apag problema akpay la data. Ket agawid ka numutin. Ay, wan basang. Ese, barok. Apag iso, ti panagyaging mo tao. Uwin. No kasano, agkita tanto kalpasan ti panagyaging, mawain? Nasayat. Sige. Sa paem ton ti umay iya barangay office. Sige. Bye. Nilangan kagawad salop ti jak kinuntak. Inton parbangunan nga awaga. Maturog akit din. Maturog akmeten. Ay, Di kan samad na turugan. Kaslaki na sarsaritan pa'y ni Mayor idi nagiddakan idi sardam. awan. Nakaring ka pa'y matgayam idi mawag ni Mayor. Ay, wan, ang maalalak ti turog ko idi na. Anyat orasan. Ni parbangon na yun. Anya gay. Nakasarita mo dagitay agluto iti isang putan dagitay sa nga ilay. Uy, nawan problema'n. Ay nasaya at atap nagsagana dan. Inawaga kita ni dinalpas kami ang nagsarita kan Mayor. Sana matuloy ti umayda. Mapuspon. Anya? Win, iso nga rod anagado ti inawaga kidirabi. Ay, kastagayab. Win, Oh, maturog na kita. Ay, nasaya at nga rundo kasta. Mayat ba't no mapuspon?
Tawan sa amo tinasarakan ni kagawad salop ang maparte akaldeng. Awan ka no nga rod. Ngim iso tiyak na awagan ta tumingamot ngaminan ti Rabi. Awaga kita. Ay kutuan tapno masakbayam. Amakan numailawan ang mapanmakitsindan. Ay, wen, awaga kita. Hagalas 5 na. San pa'y mat nga ta nakarubuat? Itay-ipay nga umawawag nila kay Gustay. Check upen nak nga tano nakarbuat akon nga agudong. Kunamlan aring agmanmandar. Amo kunti bagag. Tapno di naman ang ibaga abayo na bedak akagawad. Ibagak nga adda akon ijay ile. Hello! Good morning, Chairman. Hello, kagawad salop. Nakarubuat ka nga agudong. Oh, apay ka di, Chairman. Ibagak ko mga oresan ka pa nga agudong. Tamapospon ti umayda mayor. Mapospon. Ayos ang pag-iso. Ang kasanon, adda akong dito'y ili, Chairman. Tagsubli ka na. Pasensya ka, tadyak na yawag adagos, asan ka pa ilang agudong. Saan bag ka? Di mo agawon tibag ko. Ayop ka. Apayin ka gawad sa loob. Ayan, paspasama ka nga. Chairman, na-hold upak. Intarayan niya hold upper tibag ngayon di kwarta pa kiyantak ko ma. Kamatak. Bayamon. Ang mga nuday tapay tipakat katayam. Akawin kan. Agsasarita tayong tulangan ni barangay office inton madamdama. Bye. Ay, ayos. Anya nga gawin? Isublikit di ati maturog. Kastagayam. Sa nabalay balasan ko. Stay barok. Nakaplano ti maaramid. Sige, bye. Ay, talaga gayam ngawan pagbaliwan da jet. Tao iti kinalangsod. Kuna nga kiti panagkunanang. Hey, para makita. Ala, agtugaw kayo? Emergency meeting nga raw. Naimbag ta, nakaawid ka dagos. Nagnagnaag pa yun tan hold upak. Nay, aguray ka. Aping adda ka pa dit. Anyat ka dam dito yung si kaalak yun. Ha? Abay, dagas. Kagap-gapo ka nag-jogging. Di magasak dito yung barangay hall. Tada saritaan, Migin Chairman. Ayan tayo na maribo pesos ko sa loob. Isoblem. Nay, anya nga si sublik at nahold upak nga ron. Nahold up kaya ma. Katno saan ka mat anakudong? Kasano anahold up ka? Alaman. Salbag ka. Anay ko. Anay ko, Chairman, anay ko. Isoblem. Yan na maribo pesos ka. Maghanap mo. Maghanap mo kagawad sa loob. Ay. Uray iti tagtagain. Mananggundaway at talaga ni kagawad sa loob. Doming, mabalin namin. Saan ako nga agsubli jay abroad, kumpadre Gusting? Ay, Chairman ko nakuma. Si Kamot.
Kumpadre ko nam kadilatan, taday tamo ti sigod nga inawag ta. Okay, anya nga ti plano mo ita, no agforgod ka ni ti Pilipinas. Gumatang kiti solar pagpatakdera kiti balay ko, uray bunggalula ang tanay. Agmay sa akmeten. Ay mayat Kat no addaam mom ala ko, ibagam kanyak ta kita no magustuak. Gatangek. Awan na. Isa pulanda ka. Adamot ni Dumi nga kadwa. Awan man, kumpadre. Talaga kayat kunti agsubli nga agnaed dito'y pagilyan tayo. Awan kastay nakayanakan nga isumutlat pangipulangam iti bolod tayo abiyag. Ay na, husto ka. Sige. Yawag mo tulata kanya ko no adda masarakan nyo. Tama pan tayo kitaan. No mapalinday tayo asidag iti ili. Sige. Agpatulong iti manugang ko. Baring adda mo na ala ko. Yawag mintuking ka. Ikot mayat ano agpatakderon iti balay na ditoy. Huwag ka na. Di kasano, yawag yung arudan jay imbagak ta mapantay kitaan Saan pa'y analako day jay? Ay wan anyat ko na jakin ko aya. Negotiable. Iso makatawar tayo, tatang. Nasayat. Barang adamot na makomisyon tayo Saan amaw-awan day ta? Ang mga no saan tola jay aglako ti mangtad iti komisyon Ang mga no mangtad tupay jay bayar. Ti dakdakal. Napintas. Kaya't ko launay ti location na. Karaman amay lako dagita mo yung, sir. Oy mayat magustuak launay. Agbalinto adwayak dagita agaallatiw at tumatayab ka dagita sanga ti mangga kas kada abokado. Ay wala ngamnay. Dudugan sa amatin dita pinuun ti mangga. Talaga ang manumat adikadan ti kabayag day ta pinuunti mangga. Ne, baliti pa'y gayam day ta may sa dita. Ano kaskasano papukan kunto day ta? Saan na saya at amayab-abay kadagita agbunga iti makan. Kan parakrak kunton day ta daan abalay dita. Ay wala Ang di kanto nga tamay kawa dito'y kumpadre. May sa kanta awang karobam. Aha! Inikanak iti idea, kumpadre. Anya day tang idea? Saan ko na parakrak day ta daan na balay ti mangilaklako iti day ti asular. Patarimaan ko laengen. Unmut sayang mut. Kadaanan na adesinyo day ta balay. Kasla balay patakder pala di panawan ti Kastila. Paala taklatan. Di kasanaw. Inyat makunam dumeng. Di kasanaw. Saan kayo nagpatakder iti sa bali abalay, sir? Saan? Agpatakdera kiti balay ko. Kat deta sigud abalay. Palagdaag dagiti nadadael na pasat na. Kat no kayat na kumpadre gusting, di umaydan agnaad dita, tapno adda ka arubak. Oh, nagsaya aton tatang. Nagdakkel day ta 2 grados abalay, akasla dagitay heritage house, ijay syudad tibigan, ti design na. Nagpintas nga rod, sayang no parakrak kokit din. Napintas ngagpay sudayta no mapatarimaan pay. Imbis amarakrak. Tapno adala ang agbalin akaarubak, libre kayo nga agyan dita kumpad. Agbalin tula vacation house yun, di balayo dita nagbugsotan. Kun asidaglaang mat ditoy. Kasla saan nyo matla mapanawan, di balayo Wunaya. Ala, kasto nga roden, mapantayon kasarita ti akin ko ka, gatangak da ito'y asolar.
Kasla na banugak launay met anagnag na iti panagsublik dito'y balay. Manipod iti nang kitaan mi iti lako adaga. Imbag ken ni tatang ta nakilugan ken kumpadrina at Oreo. Mapandalakit di ag happy-happy ijay ilay. Mayat ti aghilad tamayon nat ti bagay. Madamdaman ti panagsurat ko iti istorya. Mayat ti plano ni Tata Torrio. Patarimaan na jay daan abalay ti sigod nga akin sular ijay. Ket pagyanan da kotugangag. Mayat, libre. Kaya't na lang nga adda kaaruba na. Takrot sakit di day di abalikbaya na. Mayat. Magatang nanday jay asular. Ang mga no umakar tumutan da katugangak ijay daan abalay inton matarimaan. Sa bagay, pwedeng laang mat ti barangay nagbugsutan ken barangay daking ti location na. Kasi dagla dito'y nagbugsutan. Kasla saan mat lang nga umakar iti masakupan ti nagbugsutan. Awan question iti kinabarangay chairman na. Awan to ti mangibaga asaanan a residente dito'y nagbugsutan. Tatang, talaga mapatarimaan ng tidaan abalay para kada kayo na. Wen, kagiddan mo't lang ti panagpatakder na iti balay na dita. Bunggalo ti ipatakder na dita. Wen, numdakkel mo't abalay. Nalawa para kenkwan na tagmay salaeng. Ang mga no, saan tumot lang agpermanente dita. Naayat sa iti paspasyar. Ay wen, ang mga nupasaray mapanantumod la pasyaran dagiti anak na ang nagbate ije Canada. Talaga ang nakapundar. Baknang ang nagretiro iti trabaho na. Baknang asaan ang naimot kunam na paraabor. Wan. Ket dagiti kasken kwa na ti nagasat. Nagasat ta sana napaida mataaw. Sa nabaybayan ni Apo Diyos, dagiti adan na saya ta kababalin, dumeng. Wan, makita day ta, tatang. Ado ti mapanagnakan akasta. May isa ni Kumpadre Torrio, na imbag-unay at tao. Dukasta, malmal pa asan ti pan nakatarimaan dyan da balay. Wen, kit may daras ti akar ta ijay no kaskasano. Umununata ang mapanagnad ijayan ngam ni Kumpadre Torrio. Mayat Kasladyak kayat ti pumanaw dito'y balay. Mala, adayo na pimpintas, ijayan apag naadanta. Libre lang arudan, kin adayo adakdakkel ngam to'y balay ta. Uray pay, may kaawak tulakit de. Basta umakartan to ijayan apama na matarimaan. Sige ngam no saan kun to amairwam ti agnad ijay, pumanaw tanto mutlaeng. Kasano apumanaw tangay, ket balidatan ti agbalin na kirti keri dijay. Anya? Ewin,
San mo't kidangin diritso ni kumpadre Toryo, ngam siyempre, kaslakas diya ti turong na, anta libre nga ro di balay apagyanan ta. Ala, makitan to. Ngamjak maikaringag talinaed akon ijay. No jak mayruam tibagik ako nakmanan, panawan kanto. Sobliak dito'y balay. At dakasta tatang, saan da pa'y kit di makaturog no saan da abalay ti ayanda. Kasta nga taan ni nanang iyo. Uray ni Rosa kat kasjay. Saan anay ruam nga yan? Basta umakar kamin ijay baro apagyanan may, apama na matarimaan. Ketnoan niya ti kuna ni nanang yaw, ila kuminton ti balay may ti gatang may ti appliances, ama ikabil ijay ti paglakwan. Ay, jak sa mamati nga umanugot ni nanang no ibagayo kun kwa na dayta. Balay men di sigod a balay ti gimatangan na iti solar. Sa bagay. Sakto madla ti masuraw, domeng. Kasat kayo, Charman. Nayon gayam ti porsyentoyo ang nagahente itilako adag ajay matartarimaan na balay. Kaslakastan a kagawad Molina. Nagkasat kayo. Malaksid iti kwartaan na komisyon nyo. Nagdapay balay. Bak nang ngamin ni kumpadre Toryo adot kwartana. Ayun Pangipanan na ngamin nga iti kwartana no di nagastusan. Kan bilibak. Saan ana imot? Nagpaiso dayta. Naparabor ni kumpadre Toryo. Oh, natarimaan ang tidaan abalay. Kasla kabarbaron tar na baliwan ti pintura na. Wen, kasla baro apatakder. Angam saan ang nabaliwan ti disenyo na? Saan ang na-renovate no di kat nasukatan lang dagiti natadael a kagawaan na? Wen, kit napinta sa kitaan kumpadre. Palayon kan kumadre sufing dayta. Agpaarami dakto iti kasuratan nga ipaay ko kada kayon dayta abalay agraman ti solar a nagtakdiran na. Apaw, nagimbag kan kumpadre. Itad mo alibre kada kami ti house and lot. Uwen! Pagkaragsakak launay ti makaypaay iti pakaragsakan mo ti padak a tao. Nang runa iti kasken ka akumpadre forever. Una yun, sana all. Andiyak ka mo no kasano ti panagyaman ko kumpadre. Nalaos ti ragsak ko. Kaasat kayon, Charman. Man-manaw ti kasta. Talaga man o kagawad. Ngamsan ko apagpangas dayta. Saan kayo matapangas, Charman? Agyaman akiti daytang imbagam kagawad Molina. Naiduma ka kadagiti daduma a kagawad dito'y council tayo. Amok nga damang ibagbaga dita pagpangas ko ni kumpadre Toryo. Sa bagay. Ngam ni matla kagawad sa lukti, pasaray mangmangag kung agsasawi iti kontra kada kayo. Di pala nadidigra iti pan nakaibabay na kada kayo Ngun nga ron, agasap. Imbaga nakit din, hold up day 6,000 pesos a paggatang na kumaide iti kalde. Langgong nga namin pinsan. Salop talaga. Engem, bayan nyo da jayan. Adan to pakadidigraan dagiti aglablabis. Alawan, agirubuatan no isot ko na ngam, pagsukatan talaan ti itugot ta. Anya? Ay sana? Ay sige, sika, no sa nga baleta ti itugot mo abadom. Ngam siyak, umanayon di malaon ti bakpak ko nga itugot ko.
Anya. Woy, sa nga bakpakla ti itugot ko abadok. Kanawan itugot tangalikaman dito ya, taagawid ak tumutlaang. Si kakit di. Kakaisuna adak kalabalay di agbalin abalaytan. Kaslabak ng tamutan nagyantay jay. Ay, jak gambaw. Basta, Ah, jak kaya ta panawan ta mabimbinsan to'y balay ta. wala makamuka. Umay kantumot la agpaspasyat ijay ah. Na, haha, apay ngay asakit din ti bang pasyar ken ka Ah. kayan. Sika atag pasyar dito'y balay no kaya't nakabakita. Uwan anya. Epaw, naglawat ti salas. Ay, Nikit, san mo't gayam akawaw bakit? Kunak no awan pulos alikaman a master kanta. un nga rod, adamot sa halasay, ken, nay, adapay telebisyon dita. Iso na lang ta antigon sa amot tay. Gumatang tanto iti flat TV a 46 inches. Ti kadakkel na tasukatan tanday ta. Makaamu ka. Si kamot lat permanente nga agyan dito ikaw. Ala, mapantaman dita maikadwa akad sa aran. Dita ti ayan dagiti kwarto. Agore ka. Adamot kwarto sa dito'y baba. Day taman day. Ay, wa. Ri daw sa amot ti kwarto day ta. Dahita nga tataimbaga ni kumpadre Toryo ang master's bedroom. O di ta ti pagkwartuan ta. Ay, masadutak lang ang mululi dita second floor. Sige, sumrek ta nga rodin dita agbalin na kwarto ta. Tay simpata dagito'y gargar ta. Ay, Ay, anya day jayon gustay. ay, kulaaw. Ay, nakabutbutang day ja tumatayab. Kasla aswang. Nya kaslaswang. Nakakita kan aya iti aswang. No aswang. Diyak pa'y ba't kiti nakita mismo. Hmm. Ngam ti kulaaw, tinakita ko na mismo ti langana. Kasla kadakkel ti gansok ti kadakkel na. Nagdadakkel na ti mulagat na. Kasla kumilaw ti langana. Yay. Kasla kumilaw ti ikikita na gusteng. Kan nagatidog ti sipit na. Na. Adada pa nakabutbutang dagiti nagatitidog akaray kain at nagtatadam dagiti kukuna. But ngam la tabagbagim kadagit nang ibagbagam. Adya, di ka mabutag. Ay sus, dakas, ti parpartaan dito agun-uni ako laaw. Ay, di nakatakayat na dagyan dito. Anya? Agbambantay nga taday ta ako laaw. Maturog dakitin. Nagkumot ka matay. Di ko nagdyak ka mo ang mabutbutang kamay. Agawit tan inton bigat. Nay, nagawid kayo matlaang nanang. Wan. Diyak kaya tagyan ijay dumeng. Nay, apay, kat no nagpintas kan kabarbaron jay sigod adaan a balay. Uray pa'y napintas. Uray na papintas. Iti hustaw kan kasla kabarbaron day jay sigod adaan na balay. Diyak kaya tagyan ijay. Makamuan ni tatangyaw. Nay, agyan latta siguro ijay Tadi humat kadwa nagsubli iti balayaw. Wan, agyan lata ijay. Kat agyanak latamot. Dito'y balay bay. Tumangan tirabi. Engem, apay asa anak mutla makaturogan. Ay, agbuya akman paikit di TV. Engem, awan mo't napintas sa mabuya. Kaslat na tao di ta kusina. Talaga nga ta.
kaslag timtimpla. Nak magkitaan. Ang, sino kumanga di tao dito? Kat... Nagpintasan na. Babae dito sumapat kanyak. Ay. Kapitayo ko na. Nalamis, ti Rabi. Nakasidagan ng yak nang nagtarimpadok na. Hey! Tatapawitagin! Alalya! Ay! Arayatan na! Karayatan na kalalya! Alalya. Alalya. Haunted house? Ay. Uray, awan libray. Ay. Agyaman ak. Dagdaga inap lagayam.